Sile kan caan kan thawk ding ih kan crusade a zan hnihnak tiang lam in hruaitu Pathian hmin sunglawi seh. Hi kan thawk hlan tiah Baibal Ca Thianghlim siarnak le hlannak thlacamnak ka run nei ta ding. Saam nambar 117, siarnak 1. Maw miphun hmuahhmuah tla, Bawipa thangṭhat uh. Mi hmuahhmuah in Bawipa cu thangṭhat uh. A duhdawtnak cu kan hrangah a fek ih rintlak a sinak cu kumkhua in a hmun a si. Bawipa cu thangṭhat uh. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak ka run nei ta ding. Kan Pathian Bawipa kan lung a awi, Bawipa minung ih kan tumtahmi, Bawipa lai kan relmi Bawipa tuizan caan ah crusade a zan hnihnak tiang Bawipa thleng thei ding ih kan nun lamtluan in hruainak parah Bawipa lungawi thu kan lo sim. Tuah Bawipa kan khawmnak kan thawk thlang ding. Bawipa live lam ihsin a rak thlirtu siseh, hi hmun ih Bawipa a ratu khal siseh, na thu ah thazaang thar kan ngahnak dingah nangmah in thlaw in suah hram aw. Kan tikcu caan kan nunnak ziangkim na kut sungah lo hlan in lungawi thu lo sim in Jesuh hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Hla nambar pasarihnak, Jesuh lawng kan damnak timi Pathian thangṭhatnak hla kan run sak ding. Hmang pehzom thei dingah kan nunnak lam in hruaitu kan biakpa Pathian a si ruangah hmaisabik ah a hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Amen. Tuzan caan khalah Pathian zaangfahnak kan co ih caan sunglawi tak Pathian nih hmang le sal thei dingin sangka in on ih kan zatein kan thinlung sangka ong in Pathian lam hoi in thu le hla Pathian thuthang ṭha tuzan khalah rak ngai pehzom dingah hi hmun ihsin Khrih hmin in kan run lo sawm hai a si. Cathiang run siarnak te ka vun nei ding ih caan kha tawite lawng ka run la ding ih Hebru bung 4 cang 12nak ka run siar pei. Hebru bung 4 cang 12. Pathian ih thu cu a nung ih a cak fawn. Kap hnih hriam ralnam hnakin a hriam sawn. Nunnak le thlarau an ton awknak le hlikhlok le thlik an pe awknak tiang a sun tlang thei a si. Milai thinlung ih duhnak le ruahnak tla a thei thluh a si. A thu kan siarmi kan zate hrangah Pathian nih a thei in thlaw in suahsak hram seh. Amen. Hi Baibal bung cangte hi tuzan caan ah ziang ruangah ka run siar duh ti a si le tawite ka vun rel ding ih, hi Pathian ih thu cu thunung a cakmi thil ti thei mangbangza a si timi kha tuzan caan ah a thar in kan zatein thupi tak ih kan rak ruah ding ka duh zetmi a si. Malte himi zawng, a tawi zawng tein, sermon kha si lo ruangah a tawi zawng te takin ka vun rel ding ih, kei tla hi 2012, 13 tiang cu, zu le sa sal sungah siseh, sualnak, nomcennak, a phunphun lak sungah siseh, tang in rak ummi ka si. Asinain Pathian thu hi ka sungah 2002 kum ah hi Jesuh Khrih in rundamnak thu siseh, Jesuh Khrih in duhdawtnak thu, Pathian in duhdawtnak thu, in sersiam dan, in sersiamnak thu pawl hi ka rak theih ih, cuih Pathian thu ka rak theihmi cu si ka sungah hin a rung nung ringring ih, hitawk Malaysia ka rak thlen hnu, cuih 2002 kum ih fiang tuk ih ka rak ngai, ka rak pom, ka rak theihmi thu cun ka nunnak ah hin zuva le hlotlau le sualrel ka rung nun tikah Pathian duhdawtmi, Pathian ih fate na si si khawh. Hiti na nun cu ti hin mah ah hin nom awk lonak, cuih sualnak le ṭhat lonak tuah ah khan nompi thei lo ding khop in sunglam ah hin mi hi a rak to ih mi hi a rak mawng rero cu tiin 2013 ah cun a tak rori in leitlun nomcennak, tisa duhnak a phunphun le si zu le sa sal sung tiang khal ihsin siseh, Pathian thu in luatnak famkim i run pe a si timi hi tuzan caan te ah ka run rel duh a si. Curuangah hin Pathian thu hi tuizan ah hi ka run relmi thawn pehpar ka run lo sawm duh haimi cu kan ngai caan ah, kan khawm caan ah ṭha takin kan sungah lut dingin, caam dingin, ṭha takin kan rak ngai cio pei uh timi te hi ka run lo sawm duh hai a si. Mizan khalah tawite ka run sawm zo, kanmah lawng si loin kan kiang kan kap kan serhmi minung hnen hrimhrim khalah an theih ngah ve, an ngai ve ngahnak ding rori khal kha tuiṭum ah kan ser ding ih, tuizan khalah a tharin online tu fanga rak thlirtu mi tu ka rat hlan te kha ka zo ih, 50 kiangkap hrawng kha kan si ih, kan rak share cio sal ding ih, minung pakhat te tel nih an rak ngai le an rak bih zoh ve a si le, cucu a sunglawi tukmi kha a si. Ka rel zo bangin an rak ngai ih, tuzan caan khalah malte a rak khawmtu, rak zohtu pawl zate siseh, hitawk ih pahnih khat a suak kan zate khal siseh, ih mi in, in hnen pawl in maw, nupi tla maw, pasal tla in maw, khawm caan ah khawm lo, crusade kan nei nain caan hmang ve lo in ti pangphang men in line kha kan rak on ih, hi khawmnak kha kan rak tel hram lo ding te kha ka lo sawm duh hai. Cubiak men ruangah si hlah seh, Pathian thu theih duhnak ngaingai thawn, feng duhnak taktak thawn, tuizan kan caan man kha kan zate in kan hmang cio ding, theih le cinken le feng rori kha tuizan kan caan manmi hmangin kan zuam pei timi tla ka run lo sawm duh hai ih, himi zawn ah ka von rel duhmi cu kan zate in Pathian thu ngainak ah le Pathian thu thawn caan hmannak ah hin hmailam ah nasa takin caan hi pe sin uh sih. Kan sungah Pathian thu hi kan khum tam, a lut tam, kan thei tam, kan fiang a si ahcun cuih fengnak le cuih Pathian thu kan sungih nungmi cun si kan nun zalam tluan ah in sim, in zirh, in mawng ding ih sualnak le leitlun ih harsatnak, riahsiat ninghannak le phurrit a phunphun lak sung khal ihsin seh, luatnak famkim in pe theitu Pathian thu thunung a si ti kha thei takin tuzan caan ah na thinlung sungah, na ruahnak sungah, na nunnak sungah nung le caam ding rori ih thungai thlak tak ih na rak ngai ding, caan na rak hman ding kha himi Baibal bung cang hmang te hin tuzan caan ah ka lo sawm duh haimi a si. Pathian thu cu thunung, a thil ti thei, a cakmi a si ruangah ṭha tein na ngai ih, ṭha tein tuzan caan kan hmannak khalah siseh, na rak bih, na rak zoh, na rak ngai ih, na rak cingkeng ih, na thinlung sungah na khum a si ahcun cuih thu cun si, tuih na neh thei lomi, na tansan thei lomi, sualnak le ṭhat lonak pawl hmuahhmuah khal kha neh suak thei dingin cuih thu cu a hung cangvai ding ih, a lo bawm ding ih, na nun ah hna a ṭuan ding a si timi kha tuzan caan te ah hitawk zawn ah khawm thawk hlan te ah ka run lo sawm duh haimi siseh, cutiin kanmah siseh, kan serhmi hnen khalah siseh, Thuthang ṭha, Pathian thunung, thutak hi an theih, an ngai ngah venak ding le kan theih cionak ding hrangah tuzan caan ih kan caan hmanmi thinlung takin thungai thlak in caan kan hmang pei. Pathian thu cu thunung a cakmi, mangbangza thil ti thei a si. Khoi ka sungah um ve seh, tiin tuzan caan ah kanmah ih hrang rori ah le kan feng le kan theihthiam theinak ding hrang rori kha tumtah in thil dang ruangah si lo, a khawm lo, a cu lo, a kha lo, mi nih in ti pang ding, in rel pang ding ti vek phan men le thil si loin kan caan hmanmi ah khan man nei takin kan hrang cio ah ṭhahnem ding rori in caan kan rak hmang pei timi kha malte sermon a si lo ih thuhmaihruai le khawmhruainak awknak kha a si ruangah cucu a tawi zawng tein keimah ka bulpak ka nunnak hrang khal, ka nunnak thawn pehpar ih hi Pathian thu thawn pehpar ka hmuh tonmi tete tla tawite run khan phah in cucu tuizan kan caan hmannak kha thinlung takin Pathian thunung thutak kan thinlung sungah, kan nunnak sungah kan rak tuh lut cio ding kha ka lo sawm duh hai a si. Kan sim, kan sawm awk sunmi le Cathiang kan siarmi kan zate hrangah Pathian nih a thar in thlaw in suahsak hram seh. Amen. Thuthan malte ka run lut ta ding ih kan sun zirnak ih kan caan hman kha malte tikcu caan te kha kan run thleng. Thaisun ihsi cun zir caan kha a thawk kha cu a keel a si. Nazi 11 ihsin kan thawk ding nain 12 ih kan tawpmi kha 12 tiang si loin 12 le khuai tiang a si ding. 12 le khuai tiang, sorry, sorry, sorry. 12 le khuai ih kan tawpmi kha 1 tiang a si thlang ding. Zinglam zir caan kha 11 ihsin nazi 1 tiang a si thlang ding timi te kha kan caan kan thlengmi a si. 1 ihsin nazi khuai sung kha colh caan a si ding ih zanlam zir caan kha 1 le khuai ihsin 3 tiang tiin thaisun ihsi cun mizan sun le tiin sun ih kan zir dan, kan caan hman dan vek te kha si loin caan malte kan thlengmi kha a um ih ruangah tuizan caan ih ra khawm ngah lotu tla kan ser aw ton ding ih kan rak sim sawng aw ding ih zinglam zir caan 11 ihsin 1 tiang a si ding ih colh caan nazi khuai um ding, zanlam kha 1 le khuai ihsin nazi 3 tiang, thaisun ihsi khan cutiin a tawp tiang kan run thleng nawn lo ding ka zum. A tawp tiang cu kan caan hman peh dan ding a si timi kha caan malte kan run thlengmi thawn pehpar aw in ka run lo than duh haimi sisehla. Cutiin sun zir caan khal a siseh, tuisun lam khal kan fellowship sung kan member tete khal siseh, nasa takin Pathian thu rak bih rak zoh rak khawm ve tete kan lo hmu ih thazaang kan ngah ngaingai. Tam sin, tu hnakin teimak sin in Pathian thu kan rak ngai ih kan rak sawm awk sin vivo dingah le cule online lam ihsin hmun tin ka tin ih in rak thlir, in rak zoh ih hi Pathian thu thangṭha phuansuahnak caan kan hmanmi rak tel ih Pathian thu rak ngai, thlarau ti le rawl rak in rak eitu nan zate par khalah khan kan lungawi ngaingai. Pathian ih tawngthamnak le Pathian ih thluasuah Bawipa nan zate hnen a thlen theinak ding hrang hi thla kan camnak cu a si timi te tla tuizan ah tawite ka run tarlang duhmi a si. Sile thlacamnak ka von nei ding ih cutin caan dangte run hmang peh in tuzan ih keimah caan run hmannak kha cu ka von tawpter ding. Bawipa, tuizan caan kan hmu kan hmang kan thleng thei hi kanmah ih tuah ṭuan theimi, kanmah ih cahnak ih ruangah, kan fim ih ruangah, kan kilkhawi ṭhat awk ruangah khal a si lo ih, ziang ruang khalah a si lo. Nangmah in duhdawt in zaangfah tuk ih ruangah, na zaangfah duhdawtnak ruangah damnak cahnak in pe ih, Bawipa, cumi damnak cahnak le caan sunglawi in pekmi sungah hitivekin a sunglawi bik miangmomi, a thupi bik miangmomi na thuthang ṭha thawn hitivek ih pawlkom awknak le thazaang pe awknak, simzir awknak caan hmang thei ding ih hi sa caan ṭha sunglawi in sanmi parah hin Bawipa kan lungawi tuk lawmmam a si. Bawipa, kan Crusade sun kan zirnak tu ni hnih siseh, mizan lam le tuzan a zan zan hnihnak tiang karlak ah na fellowship sungah siseh, hmun leng khal in siseh, Bawipa, dawnkham theitu, thinlung a phunphun in tipeng theitu, harsatnak a phunphun tontuar theimi lak sungin in veng ih tuzan a zan zan hnihnak tla caan sunglawi tak mai hitivek ih hmang thei ding ih tikcu le caan ṭha sunglawi in sanmi parah kan lungawi tuk, na min thianghlim kan thangṭhat a si. Bawipa, sunglawi sin vivo hram awla tuiṭum kan caan hmanmi khal ih cutin na sunlawi sin vivonak ding hrang ih ṭhahnem santlaimi a sinak ding hrangah in telpi pehzom vivo awla, in hruai awla, thaw in suahsak ding kha tuzan caan ah na zaangfahnak tla kan lo dil, kan lo ngen pet a si. Tuzan caan tla hi Bawipa lungawi aipuang tein caan tla, caan hram tla in thawhter zo. Kan caan hman vivo lai dingmi hlasaknak in siseh, na thuthang ṭha kan sim kan lawm awknak ding, kan nunnak kan ziangzongza khal tuzan caan ah na kut sungah kan lo hlan a si. Nangmah in Bawipa in pawlkom aw, in tawngtham fingfing awla tuizan caan ah kan hnenah kan lakah na thu run thlah in Bawipa, nangmah ih aw rori tuizan caan khal in theihter ih tuizan caan ah hi live khawm ih a ra teltu, a ra suaktu, online lam ih a ra thlir, ra zohtu kan zate nunah tuzan caan ah Bawipa, thlarau lamah kan nun a ṭhan in a pitlin theinak ding hrangah le taksa dan hrimhrim khalah siseh, hi leilung tlun boruak sia, ti le sia, harsatnak mangbangnak a phunphun lakah hin Bawipa, lungawi hnangam te ih nangmah ih sunlawinak ding hrang ih nun kekar theitu, thazaang caknak in petu a si theinak ding hrangah tuizan kan caan hman dingmi hmuahhmuah khal hi zaangfah tein in telpi vivo hram aw, lam in hruai hram awla cutin thaw in suah hram aw tiah na zaangfahnak kut sungah kan nunnak le kan caan hman dingmi kan ziang ih zongza Jesuh Khrih hmin in kan lo hlan a si, kan biak kan Pa, kan Pathian nung. Amen. Lungawi, tuah cun Pathian thangṭhatnak mipi hnenah siseh, hla thawn thazaang pek khal cem in, Pathian thangṭhat khal cem in tiin caan run hmang dingah na kan singer Hani kha Jesuh Khrih hmin in kan run sawm si. A zan hnihnak tiang lam in hruaitu Pathian hmin thangṭhat in um ko seh. Ka sak dingmi hla cu Milian Bik timi hla si ding. Leitlun milian pawl ih nundan ka zoh vimo Bawipa, thinnau beidong in ka um, ka lung a awi thei lo. Hmanseh zumnak mit in vanlam ka hun thlir sal tikah zing ni suah bang lungawinak a run tlang e. Ka lungawi Bawipa, ka hnangam Bawipa, hmuh lo ram ah milian bik in siter zo. Ziangtik hmanah keimah te lawng ka um lo, ka phang lo. Immanuel umpitu, cat lawn in umpi si. Lungsia ih ka ṭah in siang lo. Thlangamnak Bawi ka nei, Thlarau Thianghlim in pawl ṭheu a va nuam e. Ka lungawi Bawipa, ka hnangam Bawipa, hmuh lo ramah milian bik in siter zo. Ka lungawi Bawipa, ka hnangam Bawipa, hmuh lo ramah milian bik in siter zo. Ka lungawi Bawipa, ka hnangam Bawipa, hmuh lo ramah milian bik in siter zo. Ka lungawi Bawipa, ka hnangam Bawipa, hmuh lo ramah milian bik in siter zo. Pathian min thangṭhat ko seh. Caan ṭha dum zet in hmangtertu kan Pathian si ruangah min thangṭhat in um seh. Cun tawkah a hmun ih ra teltu siseh, online lam ihsin a rak thlirtu nan zate tlun khalah tharin Pathian thluasuah thleng hram seh. Pathian thu sungah kan lut cih mai ding ih, ziang si khal le kan caan hi a feh cak zut zo zet ih, Thuthang ṭha sunlam khalah kan beisei hnak aiin member in siseh, cun hmun dangdang um khalin Pathian thu kan rak ngaitlang, kan rak tel hmuh tikah thazaang um zet si. Tu ni hnih le zan hnihnak si ih, tui zarh sung kha cu pelh lo tein zir peh ṭenṭo ding, ngai peh ṭenṭo ding khal khan hitawk hmun ihsin duhdawtnak thawn ka lo sawm duh. Ziangahtile kan san hi ṭhat lam hnak aiin siat lam a pan vivo ih Pathian thu tla hi a har vivo. Cucu hmun khat ih khawm ih hlan vek ih caan hman ti vek tla hi ziang tikah kan nei thei ding ti hi rel theih thil a si lo ih, online vek le vek, Zoom vek maw, live vek maw, a phunphun ih hman rero si tikah biakinn rori ih khawm ih caan kan hman vek kha cu a tluk lo nain, sihmansehla Pathian a duh taktaktu hrangah cun Pathian in sangka in onsak lai thotho, live tein siseh, Pathian thu rak ngai peh vivo ding khal khan ka lo sawm duh si. Asile kan thupi sungah khan ka lut cih mai ding ih tuisun thuzir pawl cun thuhmaihruai ka rak sim dah zo ih cumi khan an mang lai ding kan thupi ding kha kan tuizarh sung kan thupi kha thih hnu nun ti si ih cumi tangah khan thulu a pahnihnak kan zir ih cumi cu thihnak mithi khua in thlentu tawhfung a si timi kha part 2 ka ti maw? Tuisun kha kan rak zir zo ruangah khan part 2 si ding ih thihnak timi hi a tawizawng cun ralkhat lam kai thei ding ih in kuattu a si. Ramdang lehlam zawng kan sim asile tu Malaysia suahsan tahratin tahṭhimnak a third country ram pakhatkhat, Australia maw, Canada maw, US maw, Sweden maw, New Zealand maw, khuitawk ram khal na luh ding tikah Hi hmaisa bik ah Malaysia na suahsannak khami passport a ṭul. Cumi passport na neih lo cun legally in kha Malaysia ram hi suahsan a ngah lo. Cuvek kha si. Cun ramdang va luhnak ding khalah khan visa na neih ṭul. Cuvekin tui kan umnak leilung himi kan suahsannak ding, kan passport a simi, visa a simi, ram khat lam, thih hnu ram lam, thlanpiah lam ram kan fehnak ding ih visa a simi kha thihnak a si. Curuangah ram pahnih tuisun ah khan kan zoh zo ih, tui kan umnak ram hi kan um lanta lo ding, Bible in a ti. Tuisun Bible ah kan zoh peh vivo ding ih, nuam nai ten hmanhmawh lo zetin, cumi kha Bible sungah thihnak ziangvek ha a si, thihnak timi cu Bible sung minung pawl in ziangtin an hmu tivek pawl kha kan zoh ding ih, kan thupi kha thihnak mithi khua in thlentu tawhfung a si ti si. Bible cang ka rak siar ta pei. Luke bung 16 cang 22nak le 23nak kha sau deuh in ka rak siar ding. Tui ṭum hi Luke sung ta kan lut tam zet leuh le leuh in, milian pa le Lazarus thuhla kan thluak ah, kan nunnak ah in ciah neh sehla, thihnak thu, thih hnu nun fiang ṭeṭe in ziangvek caan, harsatnak, thihlohnak, ruah lo pin siatnak kan par a thlen tik khalah, taksa ahcun kei cu dam ka duh lai ko e, asinain mit sinnak, thihnak ka par a thleng khal sehla, ka ralring cia, ka man zo, ka ready a zo si timi tuizarh sungah kan neih ding kha thinlung tak tein ka lo duhsak hai. Luke 16:22nak. Cun hiti hi a si, kutdawh pa cu a thi ih vancungmi pawl in Abraham ih ṭaang sungah an hruai. Milian pa khal a thi ve ih phum in a um. Vancungmi kha a tel nawn lo. Cang 23nak ah milian pa ziang a cang peh vivo. Cun hell ahcun hremnak tuar in a um. Cule tlunlam a hun zoh ih Abraham le a ṭaang sungih Lazarus cu hla zet ah a hun hmu. Cang 22nak ah kutdawh pa Lazarus cu a thi. Asinain a vun pehmi te kha vancungmi pawl in Abraham ih ṭaang sungah an hruai timi hi va ropi ve. Sunglawi zet si. Curuangah mi piangthar, kumkhua nunnak neitu, Jesuh Khrih thisen ih in leinak, maw, cross parih nangmah le keimah misual ai ih a nunnak a peknak kha laksawng Christmas gift vekin present in pe. Cucu a duhtu hmuahhmuah, a cotu hmuahhmuah, a neitu hmuahhmuah hnenah kumkhua nunnak Pathian in laksawng Jesuh Khrih in pe. Cumi kan nei, kan cohlang, kan nun sung muril taktak ah kan feng awk a si ahcun, ni ni khatkhat ah thihnak timi hi kan duh khalah, duh lo khalah, kan man khalah, man lo khalah, a caan emaw, caan lo emaw, kan parah a ra thleng leh ding. Cumi tikcu ah vancungmi pawl hmuaktu, hruaitu, ṭuanvo latu kan nei ding si. Leilung tlun pumpi hi thlarau mit ka ti, tui hi thlarau a rau lam zawng kha si loin vun zoh sehla, hmu thei bang ta sehla, thlarau sual an tam ngaingai ho kho. Thlarau sual hin um si. Efesa bung 6 sung khalah tuisun ah tla kan zir zo kha. Lei le van karlak ih a ummi van do awknak ihsin Lucifer maw, Pathian dodal in Thupuan 12 sung kan hmuh vekin a cangvai Pathian in a namthlak tikah khai rul hrengpi khan a tlak zawngah a mei in mah lawng kha tla mei loin vancungmi kha hmun thum ṭhen ih hmun khat kha a hui thlak ti si. Cumi pawl lungawi lo, thinheng maw, umnak nei nawn lo, an cemnetnak ding thei, thlaphang ih ummi pawl tunah hin lei le van karlak ah, boruak lakah thlarau sual an vak rero si. Ziang ruangah ha tuisun caan ah hin cui thlarau sual pawl hi Ngampa tak ih duhduh ih minung hi an tibuai ciamco lo ti si le, dawnkhamtu a um hrih lai. Cuih dawnkhamtu cu Pathian Thlarau Thianghlim a si. Pathian Thlarau Thianghlim in Semtirnak sung nan siar si le, leilungpi cu arpi in a ti a op vekin a op a ti. Kan umnak leilungpi hi optu Pathian Thlarau Thianghlim a um lai hrih ruangah khawsia khuavang ramhmuai Satan pawl hi duhtawk in sokphak takin an cang ngam lonak san a si. Sinain cumi pawl kha duhtawk ih an celek caan a thleng leh ding. Cumi cu ziangtik si? Thianglawr, Thlarau Thianghlim kha tlun ih lak a si le, leipar ih zumtu mi piangthar kawhhran pawl in laksoh ni ni kha Thlarau Thianghlim khal kha laksoh a si ve ding ih, Thlarau Thianghlim hnaṭuannak cu um ding nain a op in a op nawn lo ding. A ṭul caan lawngah a ra ṭum ding ih, hna a ṭuan ding ih, tlan sal ding. A cencilh nawn lo ding ruangah khawsia mak taktak, tlangkai kuang vek mei nei, kiosa vek ha nei, a hmai rannung vek, a sam cu nunau sam vek, mak taktak pawl, meipir, cumi pawl in minung pawl kha duhtawk in an suasam ding, an tina ding. Thla 5 sung cu pawl in an tinatnak ih ruangah a nat tuk ih tak ah cuih minung pawl cun thihnak an hawl ding. Maw tlang in en aw, an ti ding ih, thihnak an hawl ding ih, thihnak khal in thla 5 sung a tlansan ding a ti. Cumi caan ah duhtawk in an cangvai ding si. Curuangah Pathian Thlarau Thianghlim a nei lomi le maw Pathian ih a kaihruai lomi pawl cu duhtawk in an run suasam thlang ding si. Mi piangthar kannih cu kan thih tikah Satan rori hman in a cang ngam lo. Mosi a thi ih a ruang kha vantirhkoh le Satan an cuh awk thu kan hmuh kha. Vantirhkoh in Satan hnenah Pathian in a lo kawk ding ho khaw ti. Satan a cang ngam nawn lo. Curuangah mi piangthar cu a dang zet ho khaw. Leipar cu kan nung ringring lo ding nain thih hnuah hnangamnak, ruahsannak kan nei, hmuaktu ding kan nei, vantirhkoh hi tu ah kan hmu rih lo. Cunain kan thih le vete cun kan lei taksa cu a mit a sing ding ih catuan kanmah ngaingai kha catuan ah a mit rung ming ding. Kan hmuh hmaisa bik ding cu Luk 16 sung ta vek si le cu vantirhkoh si. Thian palai pawl an ra ding, in ra cawi ding. Abraham ṭangnem timi cun ziang si, a nomnak hmun, hnangamnak hmun, Pathian lungthin sungah in hruai thleng ding si. Kan Pathian thangṭhat um seh. Curuangah tuizan ah ka rel duhmi thih hnu nun ka sal rero mi hi ka lo ṭih ṭheih si lo ih a um leh taktak dingmi si ih cumi hrangah kan timlam awk theinak dingah Thlarau Thianghlim sawm phah in thinlung duhsaknak taktak thawn ka lo sawm ih tuizarh sungah kan ngai peh vivo kei uh. Thihnak, catuan, kumkhua meilipi kan thlennak ding, nan thlennak ding hrangah tawhfung thihnak a si. Piangthar hrangah cun van kan thlennak ding hmun hrangih tawhfung a si. Hinah Luk sung ta kha ka run thuk tuin ka run sim nawn lo ding ih, thihnak mithi khua in thlentertu tawhfung a sinak cumi nuam tete in kan lut vivo ding ih, thihnak hi a neta bik cu si mai. Kan suak ih kan nu le kan pa an lungawi, veng hnen in an ra leng, cu lo maw? Kei ka suah teh zozo ra leng ding ka thei lo. Arti vek maw an rak ken ding. An lawm zet, kan feh kan rung thiam, ṭong kan thiam. An kan caan kha rei lo te in kan suah ve te cun thihnak in in rak bawh. Cucu Eden tluksiatnak ih rah si. Kan thi tengteng ding timi kha Baibal ah fiang zet. Tuisun khalah Baibal cang tampi kan zoh kan zir. Leitlun miropi pawl, Pathian nei lotu pawl an thih zawngah ziangvek an cang timi thihnak a yinsaing taktaktu maw, Kawl ṭong a vun telh ding ih a fiang deuh bang ih thihnak kan hmason taktak tikah nunnak le thihnak le kan zumnak ziangvek ha a si timi hi cumi tikcu ah a lang ruangro si. Zumnak pacang ṭha, pacang ṭha kan ti kan au rero le iang lo rero hi ziangvek caan ah a rung lang ti si le thih zik zawngah a rung lang ṭheu si. Damcah lai ahcun mino rual gospel team feh, tlawng vak kha zumnak pacang ṭha ti cu olte a nuam tuk kha cu. Asinain thihnak thlan ko tla kan din taktak tikah nunnak thu na hmuh dan, thihnak thu na hmuh dan, thih hnu nun ziangtlukin na fiang timi, cumi in hnangamnak na feng dan zong a lo pe ding. Na feng lo si le thih ṭih khur maw fiang loin thim memmem vekin na um ding si. Hinah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nei lo ih piangthar si lo ih leitlun dan ahcun mi ropi, mi lar zet sisi, sihmansehla thih hnu nun fiang mumal lo minung tam zet um nain tuizan ah kan caan a sau pang ding ih pahnih thum hmaisa ka run la ding ih General John Sedgwick timi, amah hi Union Army General, American Civil War lai Union Army General a rak si. A ral tla ṭha zet ding General a si ih a kut hnuai ah amai kilkhawmi ralkap nau le pawl tam zet neimi si. Ih a nau le pawl hnenah ral an do zik ti vekah a ti ṭheumi cu le tuiṭum hi hleicen a thih zawng ih a ṭong neta bikmi si. Tlangval pawl, nan thlaphang hlah uh. Saicangpi, amah le mah kha saicangpi ti. Saicangpi hi zohman in an tuahmawh thei dah zik lo hokhaw. Umzia cu ka lo phen ding, ka lo hup ding ti a awm a cum ih a ṭong rero lai ah khuitawk ihsin theih lo meithal cerek kha fuk cumi cun a run ngah ih a ṭong hman a cem man fangfang, cutin a ril cih ih cuih tlangval pawl hmaiah cun a nunnak a cem cih ti si. Curuangah himi General John Sedgwick nunnak ihsin kan hmuhmi cu ziang si ti le thihnak hi hmakhatte ah ruah lo pin a thleng thei si. Thal saimi vek a rang tuk, saihli saimi vek a rang tuk si. Saicangpi ti awm a cum a rero kha a ṭong a cem man fangfang, meithal cerek a taksa a phum aw cih si. A nunnak a cem cih. Curuangah kan nunnak hi dam le dam, hrisel le hrisel lo hi thih le nunnak hi a rak si lo. Thihnak in mi cak hrisel a ṭih cuang lo. Tikcu caan a thlen ahcun bup cem si. Ṭong dang a ṭong man nawn lo. Curuangah ruah lo pin kan parah a thleng thei ringring timi hi tuizan ah kan thinlung ah kan nei thar sal kei uh. Cumi cun nun ralrinnak in pe a si. Nun dan in thiamter a si. Kan lung in fimter a si. Maw? Thu tla in ruatter deuh si. Kan ṭong tla hi duhduh in kan ṭong puppau lo si. Duhduh ṭong puppau hi a um huahho rero pawl khi ruah la. Thuruah nei lem lo pawl khi ngaingai tein thihnak thu, nunnak thu ruat lem lo pawl an si. Curuangah ka thi buppi thei ringring a si. Motor accident maw, si lo maw, zan khat zan ah na cuang si lo i that i tho nawn lo. Malaysia khalah an um hnuai ni ho kho, kan thei hnuai ni. Curuangah thihnak hi hmakhatte a ruah lo na thleng thei ti kha kan hmuhmi si. A pahnihnak ah Ethan Allen an ti, Revolutionary War General si, ralbawi thotho. Anih hi a dam lo ih a besia zet ih ralram an hliam ih khati, anmah doctor in an tuamhlawm ro. Doctor in dam thei ding ih a ruah nawn lo ruangah a thlaphang tuk pang ding a ti. Doctor pa in hi Ethan Allen timi pa General ralbawi pa kha, "Ralbawi pa, phang hlah maw? Vancungmi in an lo hngak ringring ho kho," a ti. A umzia cu na thih khal le nangmah lawng na si lo, hmuaktu na nei maw? Vancungmi in an lo hmuak ding, a ti. "Vancungmi e," a ti. "Si, vancungmi in. In hngak ringring men hai seh," a ti. Thih ding kha a paih lo. Mirang ahcun hi, "Let them wait." Thih ka paih hrih lo, ka man hrih lo. in hngak ringring men hai seh. Ka feh paih hrih lo pi," a ti. Hi General pa Allen nunnak ihsin kan hmuhmi cu ziang si ti le, nun a duh zet lai, thih a hreh zet si. Hreh duahdo cingin a nunnak tang sunte malte a hleimi te kha ka paih hrih lo ve, in rak hngak ringring hrih men hai seh, ka feh paih hrih lo, a ti rero cingin a liam muarmo si. Cule kan nunnak hi kha ti men ho khaw. Thi cuahco, thih thei aw cuahco si. Hrekkhat cu bup thei man loin an thi lai ah, hrekkhat cu thei cuahco in, fate seherh duahdo in, u le nau seherh duahdo in, nupi seherh duahdo in, pasal seherh duahdo in, cutin oi poi ve ti caan ui duahdo cing ih cem, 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 cem vivo hloral ta tampi an um si. Himi Allen timi pa hin a thih hnu nunnak ah hnangamnak a nei lo a si pei maw ti hi ruah ding a um. Cuti lawmmam ih a hreh tuk. Nang teh kei teh kan caan thleng ve sehla, ziangha kan bang ding? Lehlam ah pawngpaw sa ngam ih ngam an um lala. Charles Darwin timi nan thei ding ih, hi lar zet ih minung hi Pathian ih tuahmi kan si lo. Tawizawng cun hiti mahte ra um, ra suak men. Thil, matter timi ziang si maw, fate takte kha a um, a um, a um ih cumi cu a rei, a rei, rei, millions of year. Cumi sin nuam nai tete in rannung ah maw, tanpawlawk kan ti maw si, ngate vek kha, cumi sin butlak ah khatin khatin zawng, ngau, zawng minung ah a rung cangmi si. Milai hi Pathian ih kutsuak, Pathian ih sersiammi kan si lo ti thurin phorhsuaktu pa a si, Charles Darwin. Cumi pa a timi cu thih ṭih lo pawl takah cu ka tel ve ding a ti, a thih zongah. A ṭong, a ral ṭha nasa. Asinain himi pa in a theih lomi cu amah ai tum sawn, amah sersiamtu, ziangkim tlun ih thuneitu Pathian ih a thih hnuah a hmasawn ding fang, a tlun ih laireltu ding pa a tong ding timi a thei lo si. Kan ngam man ah khan kan thih hnu nun ah kan him ding tinak si lo. Cun a pawngpaw ngam ih ngam ding khal kha rak si cuang lo. Khalam kan vun tan ding, a rei tuk pang ding, tampi um lai nain. Cumi pawl kha leitlun mi, Pathian nung thei lo pawl an thih zawng ih an nun dan si. Tunah nang le kei te hi tahṭhimnak ah kei ka nu tla hi a thih 2005 ah, cancer nai sizung ah in let hmiau ih, tlung duh lo ih ka dam ding a ti rero ih kan umpi. Cutin a netnak cun dam a beisei nawn lo thei thiam aw ih, khatin kan tlung ding in ti. Tlawngkai ni thum zan ah kan tlung, ni li, ni nga zing ah khan in cemsan. Hana Bible tlawng third year kan phi ṭheh, ṭhal tlawngpi zikte a si, cabuai kan phi ṭheh cia kha in rak hawl ih, khatin ka tlung ih, thla thum fai, sizung ah zun ek thawhmah ten ti thei ngaihnak um nawn lo, a cir hman a her thei nawn lo si. A ṭong hman ih ti hna ih ngai ṭul. Cumi si thla thum sung zun ek kan hnulsak, kan cawi, zun kan thawhter, kha ti rori si. Inn kan tlung ih ka nu inn kan tlun hnuah thih ding na hreh maw? Hiti cuahco cu kan si, ka ti. Thawngte, thih ding cu ka hreh lo lawlaw, ka thlennak ding hmun ka fiang. Asinain tu tiang ka hnuk cat thei lo ih in awk tang rero tu hi nanmah unau ruangah a si. Nang tlawng na kai lai khan ah third year si ka ṭheh hrih lo, BTS hman ka ṭheh hrih lo. Cun na nau Biakte le khan ah tiliali te lawng si lai, kum tlawng hman kha phun riat hrawng lawng kai lai si. Ziangtin ha nan rung um ding? Na u Zau cu nupi fanau thawn a um zo ih anih cu ziang si khal le ka hahdam zo. Nanmah pahnih hi a laklawh tuk e. Himi ka ruah ruangah hin i awk ṭenṭo, ka hnuk cat thei lo dingin i awk tang a ti. Nain ka thih hnu ih ka fehnak ding hi cu ka fiang tuk ih cumi ah cu ka thlaphang lo lawlaw. Hi nat ka tuarmi hi fialfial, rawl khal ei thei lo, pum na ringring ka tuarmi hi a reh ding ih cumi ka ruah hin ka cak tuk, thih ka cak. Sinain nanmah unau ka lo ruah tuk ruangah hin thih ding hi a hreh in ka hreh tuk, cunah si hi tu tiang ka cat thei lo, a ti. Ka nu, in seherh lamlam hlah. Pathian a um a si, Pathian in in bawm ding. Ka nau khal Pathian in a bawm ding. Kei khal na duh zetmi tlawng ka kaisuak ding, ka ṭheh ding hokhaw, ka ti, ka nu kha ting kan pom aw ih cumi cun a hahdam si ding. A rei lo te a thaizing hrawngah in cemsan. Ka rel duhsan cu tunah thihnak timi hi kan innsang ah a thleng rero thei si. Bup ti ih zianghman ruat man lo ih hloral an um ve thotho. Nain thei cuahco ih cem cuarco, lungfim keukeu ih a cem tla an um ve si. Cumi ah nangteh na tel ve si le na fiang maw, na thih ding hi, na thlennak ding na fiang maw? Na fiang lo si le tuiṭum ah ka lo sawm, kan lo sawm leuhleuh. Tuiṭum kan ih crusade kan tuah hi lar lampang hi kan beisei lo lawlaw. Lar le lar lo le viewer tam le tam lo kha kan buaipimi si lo ih tuiṭum ah Pathian thunung thih hnunun a um ih cumi ah na thlennak ding na feng taktak ding kha kan lo duhsak ih cumi fiang hrih lo na si le rundamnak karbak step by step suntin zantin zirnak kan nei. Cumi ah caan pe na ngai rori kan lo sawm duh si. Ziangahtile kan tong leh taktak ding. Kei tlai zan ah ka ṭhang ṭheu, thi bang ta sehla ka ti, ka fale ka zoh. Fale cu ziang thei lo an hngawk dek do rero. Hi te rundamnak thu sim nauhak cu maw? Rundamnak thu Jesuh in a lo duhdawt hokhaw aw an ti men cu. Na sual ti le sual cu ziang so an ti lala cu. Thuphan na sim mi na bum kha ti, aw, sorry, ka lo bum lo ding, lo bum nawn lo ding, an ti men ih an thei ciamco lo. Cule kha ka hna hi ngam thei ngaingai lo. Zir cu kan zir aw ve rero. Jesuh na lo duhdawt hokhaw, misual na si ti kha a ci hrih lo, cun hi kha cu sualnak kha nei hrih lo ih, Adam sualnak kha le an fiang hrih si lo. Zo so Adam cu, Bible story kan zir kha, aw, amah maw? Hnuai buai thlak tuk si. Cunah kha thla hi camsak rero si. Kan nupi maw, kan pasal, tuah nuam si kan um, kan caan neta a thleng leh ding si. Thihnak timi, mithi khua kan thlen zawngah hi thihnak hi kan sual ta ding, kan buan ta ding a si. Cumi ah mi piangthar thi ka run, cumi in himi thu ka run khar ding ih, John Wesley, mi tuita pawl kha cu phur a rit tuk bang thlak zet. John Wesley a thih zik zawngah anih hi Methodist kawhhran dintu a si ih, 1791 ah khan a thi. A rei ṭiahṭiah hokhaw John Wesley. Thianmi ngaingai kan Bible tlawngkai lai ah kan siapan, Sia Thawng te na ti nan ti lo ding maw? Kan siapan a timi Anantha Kumar ti a hmin hmang ka mang lai. Cumi pan a rel uar tuk, a rel ringring. John Wesley hi a pian kum, rong a bawl hnu hmanah a piangthar hrih lo. John Wesley kha maw? Kum 20 zikte lai Pathian Thuthang ṭha sim rero amah kha piangthar hrih lo. Hi tlawng an kai lai ah an college final year ah debate-nak an nei ih, anih kha Pathian um lo tiah a ṭang. Cule opponent midang pakhat kha an classmate thotho, an class ih fit veve an timi kha cathiam zet veve. Cathiam lo cun hril lo cu, thiamthiam hril khan hril ih, cumi pa kha Pathian a um ti kha a ṭang. Cutin debate-nak an nei ih, John Wesley hi college a kai, a final year ah hin Thukham Thar, New Testament hi a zaten by heart thluh ti. Keimah timi si lo maw, an relmi, kan siapa ih relmi si. Kei cu ka siar ngah lo, cumi ngelcel cu. Nain kan siapa ih simmi kha cu ka zum, a rel leuhleuh. Anantha Kumar maw? Anantha Kumar nan ti ding, keimah a si lo. Thukham Thar a by heart thluh. An vun debate awk tikah a thiam tuk, awkam le na tuk cu. John Wesley thuhla, kawhhran thuanthu zir pawl cu nan thei ding. Thusim a thiam tuk cu. Thusim a thiam tuk. Tikah khan Pathian um ti ṭangtu pa kha Pathian um lo a zum hnget lanta. Buai thlak tak si. A thih zawng tiangah hin, a thih zawng ngelcel ah a mak ngaingai. John Wesley Thuthang ṭha sim ih a feh ih room khaan khat a luahnak ah khaan khat lamah mi aa pakhat an rak thlengtir. Hrum durdo rero, au ringring ṭheu, John Wesley i that thei dah lo. Zo ha ti zan ah le mi sangka kal aw cu au tuangto, hrum durdo si, phar vek a beng a hiat. John Wesley kha i that thei lo. A thaizing zingpite a tho i, zing lamah cun khai hrum durdo kha a reh. Cun hotel neitu hnenah, "Khatawk khaan i tu kha zo so si? Mi zan zan var i that thei lo pi. Mi bang lo tla bang a um dan kha," ti. "Zaangfak um za si. Anih kha tui zing, zing lam nazi cu ka mang nawn lo. Cuzat hrawngah khan in cemsan si," ti. John Wesley thawm a reh ti kha ni a rak thi si. Zo ha si ding ti a va zoh cu an college kai lai final year i Pathian um ti tangtu pa. Anih Pathian um lo ti a tang i an debate awk i a thiam tuk i a neh i Pathian um lo ti zumtu ah a rung cang. Cutin a nun a buai lantai, a thih zawng tiang kha Pathian um lo ah a rung tang lanta. Cumi sin John Wesley nunnak a thleng aw i Pathian Thuthang ṭha rundamnak phuan kha thungai thlak in hnapi ah a run nei i mi nunnak ziangtlukin a thleng danglam thei timi kha hi a dik lomi zumnak hman in mi nunnak a thleng thei si ahcun hi Pathian thunung cun ziangtlukin a thleng thei ding tiin nasa takin rawngbawlnak ah a tat hriam aw deuhdeuh i rang a to i vak hmun hla taktak ah tlawng cuti rori in rawngbawltu a rung cang ti si. Curuangah John Wesley cumi pa a thih zawngah anih cu a hahdam zet si. Ziangtin ha a ṭong ti si le cu, ziang hmuahhmuah lak i a ṭha bik cu Pathian ka hnen i a um ringring hi si a ti. Curuangah Pathian in a umpi tikah hi anih hrangah thih le thih lo kha a dang nawn lo, a hna ngam tuk. Pathian umpitnak kha fiang si. Salm 23nak, tio, Salm 23nak kha, "Na talhtum le na kianghrol in ka hna i ngamter." Maw? Thihnak horkuam zawh hman ning la maw Bawipa ka ṭih lo ding. Ziangahtile nang cu ka hnenah na um a si. Pathian in umpi, Pathian in ṭuanvo i la ding ti kha a nunnak in a fiang. Theory theihnak men in Bawipa in umpi ti hla sak men kha si lo. A nun rori in Pathian umpitnak a theih tikah a hna ngam tuk. D.L. Moody tla cu a thusimnak ah Pathian in a umpi, thlarau in a khat i a nuam aw lutuk i um ngaihnak a theih lo i hotel ah zaangfah tein room i pe lo liu. Pathian i pawl i a nuam tuk i um ngaihnak ka thei lo, keimah tein um ka duh si a ti. Cutluk rori in van nun kha an tep tikah anih hrangin an nun hi hahdam ngaingai si. Paisa tampi neih hi nun hahdamnak si lo ho kho. Paisa neih tam le a retnak buai si. Si lo maw? Bank hmanah kan sik cia lo, si lo maw? CIMB, cuai, cuai kan ti. Thil ṭha neih tla le hi sik cia um lo si. Si lo maw? Phone sete neih cun nan duhduhnak an tan i malte 800 900 hrawng si cun an zoh hle hle, si lo maw? An tan vivo ngam lo. Nun kha a bang si. Lamzin ah damiah te tong sa in long pang he maw? Damiah lon ding hrawngah phone sia pai hrim ti vek hrawng. Curuangah nun hahdamnak hi leitlun thil ah um lo, Pathian thu ah si. Cui Pathian thu hi kan um tikah kan thih nun kha kan fiang i hnangamnak in thlen si. Leipar ah dam cu kan duh maw? Duh ko e. Sinan kan ni a thleng ti kan thei fiang ahcun kan lungsih tein kan um mai si. Bawipa in kan nunnak la ding. Ziangahtile van thuhla ka ruah tinte hin ka hna hi ngam, ka lung hi awi deuhdeuh si a ti. Tu kei cu van hmun ah ka thleng ding, ka duhnak hmun ah ka thleng ding, ka hahdam tuk a ti. A nu, John Wesley nu, cumi ve hi a um ve. Susan, John Wesley nu. Cumi khal hi a thih zik zawngah a fale hnenah, "Ka thih a si le khun maw, Pathian thangṭhatnak hla nan run sak ding," a ti. A va hahdam ve uh. Hrekkhat pawl cu tu Voltaire, mi tu ka run rel tel lo i, Voltaire hi lar zet philosophy tla si, historian tla si, poem cangan thiam zet mi lar zet si, Voltaire lar zet. Kan Laimi tampi cu, cun an sal ka thei ṭheu, Voltaire, Voltaire an ti ṭheu kha maw? Min vun sal cu ṭha lo i, hmuhsuam cu si lo nain, Voltaire, Voltaire tla si, a ziang ti siar kha le, a tai rek rek lo khal a poi lo. Voltaire timi pa tla kha milian zet, mithiam, mak lawlaw si, a lar zet philosopher tla si. A thih zawngah a doctor pa hnenah hin a ṭong tami cu, Ka nu ih pum sung ihsin rak suak lo lawlaw sehla a va ṭha awm ve," a ti. A dam sung lai, a cah lai cu a nuam zet, a lar zet nain a vung thi zik taktak tikah nun man nei lo in a thei si, suah man nei lo in a thei aw si. A thlennak ding a fiang lo, a thla a phang, a ṭih, a hmakhua pit thim thluh in a thei si. Nang teh tuah thi zing bak ta la, na mit thih hi a har lo ho ko, ka thi rih lo nain maw? Tu kan mit sin vek kha si mai, kan mit kan sin thim thluh kha thihnak si mai. Kha cun zat rakhat lam kan thleng ding. Ruang par a si, Ezra Thawng cu, cu vek kha vek si. Ka ṭhatnak thu nan run rel ding si lo maw? Keimah ngai cu dang daih ka rak thleng zo. Kha kha mit ṭhep kar men si. A doctor pa hnenah, "Kei hi rak suak lo lawlaw sehla ka va duh so," a ti. Voltaire, milar zet si. Cun, "Thla ruk te tal hi ka nunnak hi i zuahsak awla maw, i tuamhlawm awla, thla ruk tal nunnak i pe awla, ka neihmi a zaten ka lo pe ding," a ti. Unau, tunah hin neihmi kan nei lo nain aw, si lo maw? Milian bik, milian bik ka ti mai ding, Voltaire cu lar zet si, milian zet si. Thla ruk nunnak kha a neihmi zate lei a duh mai si. Tuah damte kan um hi a va sunglawi ve. Kan neih lomi kan daw rero si lo sawm. Kha kha aat ci khat si. Pathian thu ih um lo ruangah si. Pathian thu a um aw, a kim thluh ho khaw. Pathian thu ih um cun maw, a dang khal hi Pathian ṭul ti cu a lo pe ding ho khaw. Sialal Eng Lian ih kan pianthar pe a sermon kan mang ringring. Len tla hi Pathian ih a lo lentir duh tuk cun, a lo lentir duh cun ol tuk a khaw ti, cal kir nawn in ta, kir nawn in um ti cu a hlawk thei nasa. Hna hi ngam sut so. Nan hmuan ah maw, pitar pawl zun nan thawh ke diamond nan sar thei sisi. Nan zun nan zit hur hau ke, cule diamond kha a rung lang ding ih, a hi yang son ti nan la ke diamond si ke, nan khua milian bik nan si mai ding hau khaw ti. A va si ngai ve, Pathian ih mi lentir duh ah cu ol ngaingai hau khaw. Ka ren nu maw, ka cin nu maw ka mang lo. Nuhmei te. Lar zet si. Farah ngaingai an si. Pastor duh ngaingai. Cuti ruah in duah ka tinak si lo maw? Khami nu ih nun ka relmi hau khaw. Rak la kawi lala ke. Tucu kha an harsa, nufa thum te an si. An har tuk. Asinain voikhat cu an inn sungah an nufa thum te an to lai kha vate ra zam ih an sangkate ah a ra fu ih a hmur in thil a cep ti. Khami thuanthu nan thei ding. Kachin saya ih sermon mi ka theihmi si. Malaysia ka thlen hnuah amah Kachin mi rori. Kachin maw Karen deuh ha, a nupi Karen, amah Kachin ti a rawi aw ka fiang lo. Cumi cun a zoh, a zoh, a zoh ih amai rel dan ahcun, "Hite nufa thum hin ka hmur ih ka cepmi an hmu maw hmu lo?" ti hitin a hmuh ta, a zoh kim ta ti. Cule an hmu ngah maw tiin a thlak a tiin zial ah. Anih khami kha zungbun mankhung ngaingai rak si. Cucu ziang ti thei lo, ziang so cuih vate te a thlak ti aw an thei an lai. A ziang ṭha le ṭha lo khan thei lai, an pastor pa ih hnenah an vun keng. Hihi vate in kan sangkate a ra thlak ho khaw an ti. An pastor pa an vun zoh cu, diamond maw ziang ha si ka thei lo, a mankhung tuk si. A cute pawl cu a zuarnak khal thei hlah, a ziang khal thei hlah, an pastor pa in ṭau an laksak thluh ih milian takah an cang. An kawhhran hmanah khalah ting thawng zet lai ha an hlu ti si. Lian hnethnет an cang. Len dingah cu olte ho ko. Len lo dingah cu ti rero kha le ngah lo. Ngah lo. Malaysia ke tla hna ka rak ṭuan ve nasa, len ka tum ih a ngah lo, lo, lo. Kel thotho. Reno rero kha le nei cuang hlah. Sup rero thlatin. Sinain voikhat ruang dam lo cun dok hi lala mai. Nan thei ding si, sikhan feh ṭheu cun si lo maw? Curuangah Pathian thu ah um phawt sehla kan ṭulmi Pathian cun in pe ho kho. Zianghman phan ding um lo lawlaw. Kei cu ruangah hi pawisa khawl dek tla hi khawl kha a ṭha lo kan tinak si lo, khawl cu khawl ding. Cuti ti ruah, Sia Thawng te cuti ti ruah ti thaisun ah va hman thlo ding kha si cuang lo, ralrinnak cun nei ding. Sinain cumi ruat ih thinhar fialfial ih um ding cu si lo. Tu ramdang ah tla in tu hi ka ruat rero ih, ka zoh rero ih, sizung umnak ka nautatnak si lo maw? Na pawl pawisa nei ciamco cuang si ve lo pi. A ṭul cu ziangtin si maw? A rung um thotho, mak ka ti tuk si. Bill sinmi 10,000, 40,000, 80,000, ting khat. Atu Salai bang tete, kanmah kan nau le thotho, hun sal mai nung. Ruah lo pin a ke a tuam mawi. A bill kha 11,000 le ti lai si. Sia kai tlai theih si kan va ve. 11,000 Malaysia neih har ho kho aw. Kei ka hmu hrih lo kho, 10,000, 11,000 tla cu maw. Lakha suah le cem rero, cem rero. Malay ṭong ka thiammi cu pinjam si. Pinjam rero si. Rak hmang sung. A hlan tla cu 110 cawi hman ka rak hmang ai ka duh lo. Pathian mi lem lo in kawk hlak hli a ṭhat si ka ti ka zir. Ka com duk di si. 110 ka rak cawi tho. Ka deuh lo. An boss in a run sin thluh men a va mak ve. A bank account ah lut tu kan um lai rori ah tu a run thun zo ke maw ti. Ai, a lut zo si a ti, aw hman ṭhia zuk. Ka bet maw kha cu, mah dan sim ke. 11,000 sin sak awk cu ol lo ho kho. Ziangtluk ka lo duhdawt hmanah ka lo sin sak thei lo kei. Ngah lo si. Ka nei lo. Nei lo rori si ko. Sinain Pathian thu ih kan um cun Pathian in a hmang thei tuk. Curuangah unau, thil dang sawn buai in tlan rero hlah, Pathian kha buaipi sawn aw. Pathian thu sungah lut aw. Nun hnangamnak tla si, thih hnangamnak tla si aw kho. Thih zik zawng ih hreh duahdo hmuh khi a har zet ho kho. Na fate hreh duahdo in lo cemsan sehla, na dam sung na nun kekkuai ding si. A va poi ve. Sirawhnak in na khat ding ho kho. Curuangah a tlai lo tu ah sirawk salnak ai in tu ah an duh lo khale beng mai aw. An zir paih lo khale beksam in dir men aw. Kan nu hi cu a laih a thei lo an lo ti ding nain an thih ih van an thlen tikah, aw, tawk van ka thlennak san hi ka nun khami ṭum ah ka beksam i rak dirh ruangah, ka duh lo cung i rak tul ruangah hi hmun ka thleng si. Ka nu ka lungawi tuk. A rak thleng hmaisa si hmanah a rak lo hmuak ding ih a lo cibai ding, a lo thlah nawn lo men ding ho kho. Ka nu ka lungawi tuk, ka pa ka lungawi tuk. Nain tu ah a lu na laih ciamco ih rundamnak thu ih na care lo ih, phone ve na laih, a lu ve na laih, duhduh in na umter ih a thih tik si le hell ram a thleng ding ih nangmah thotho a lo camriam ding. Hitawk hmun ka thlennak san hi ka nu le ka pa in ka duh hmuahhmuah in zulh thluh ih ka ṭul bikmi hmuah Pathian thu in pe lo pi. Hell ram ah a lo cam sin, a lo camriam lai ding si. Curuangah kan nupi kan fate kanmah khal hreh duahdo ih kan liam lonak dingah kan ralrin a va ṭul em. Lazarus cu a thi ih a phum hman an phum lo, hakhaw ṭha ten vui a tong lo. Tlangval tlawmngai hrawng in an vun lai luklak ding ih leilung ah an silh men ding. Milian pa cu hinah cang 23nak an phum. Phum timi kha proper burial tinak si. Vuinak, ruak vuinak ṭha tein an tuah khami kha phum timi si. Asinain an thlennak a bang lo hakhaw. Milian pa cun har a thok ciah si. Lazarus cu hahdam takin a cawl. Milian pa a sir aw si, Lazarus a va ti fuh em. Leipar ka dam sung kum 100 kha Lazarus vekin hma hlir khat in kutdawh khong sawn sehla, hitawk hmun ka thlen lonak ding a si ahcun ka va duh sawn ve, a ti rero hakhaw. Leipar in nom hi a rei lo tuk. Kan thlahlel lo kei uh. Har kan tuar sawn kei uh. Pathian thu vekin kan thih hnuah nunnom kan thok fang ding si. Thusim dingmi a pawt ciamco ih ka lut, thusung ka sim tummi hman ka lut man nawn lo. Ziang khal le thih hnu nun kan sungkua kan ready kei uh. Tu ruang kha barbecue ka sal tam tuk ih ka sal duh nawn lo ding ih a ci lem lo ih. Nan duhdawtnak thotho si. Kan nomawknak kan timi Pathian thu ah nomawk a theih tuk hakhaw. A ziang ruangah so a khawm lo zawng ngelcel le a Pathian hrial zawng ngelcel in nomawk kan tum ṭheu. Ei tla zuk sin zoh nuam ka rak tuk ka lo ti dah kha. Kan dungzan Jack sermon kha sia Jack tla zuk sin zoh a rak nuam a ti ve, kan va bang ve ka ti. Zuk sin zoh ban ding hi cu ka hreh tuk si. Ka pianthar ding khal in hnaihnok tu a cang ve. Sermon, thuzir kan ngai ve maw, pianthar dawnkhamtu. Cumi vun thlah ding cu pianthar le zoh ṭul zoh nawn lo ding si khawh ka ti. A si lo, piangthar ih zuk sin zoh ai in a nuam tuk. Pathian thu um hi nuam ka ti tuk si. Pathian thu ah a ziang ding so khami zuk sin zoh ih kan rak vah paih rero ti hi tu ka ruat sawn lam si. Pathian thu a um hi na lut thuk deuh deuh le nuam deuh deuh ding, lut thuk deuh deuh le nuam deuh deuh ding si. Ziangruangah so kan boring, mirang dan takah khawm tla kan paih lo ti si le kan rak pem ngaingai lo ruangah hau ko. Pathian kan hla ruangah si. Curuangah thih hnunun kan thi leh ding ih John Wesley ih nu cun, "Ka thih a si le hla nan run sak ding maw, ka fale pawl?" a ti. Fale hrangah va hahdam awm em. Ka hreh tuk aw, a chim ka fehnak ding ka fiang lo, ka thei lo. Mi in an ti lai ah, "Nun ka duh hrih e," an ti ro lai ah, John Wesley nu cun, "Hla nan run sak ding, Pathian nan thangṭhat ding. Ka fehnak ding hmun cu a fiang tuk si. Ka rak lo hmuak ding." A va hahdam ve cu vek thlah awk cu. Thukham Thar sungah kan Bible sung thaisun lamah Pathian caan ṭha pe le, a dotdot tein ka feh ding. Thukham Thar ah ka vung lut cih ding ih Filipi bung 1 cang 21 in 24nak ah Paul in thihnak a hmuh dan, thi timi hmuh dan, nun timi hi ziang so a si? Kei ka hrangah cun nun cu Khrih a si. Curuangah thih khal a hlawk sinsin. Paul in thih hi hlawk a ti si. Siar peh ding. Sikhalsehla nungin thil man nei deuh ka tuah thei a si ahcun khuimi sawn ka hril ding ka thei lo. Ka thinlung kaa hnih ah a feh. Hi nunnak hi tlansan ih Khrih thawn um cu ka duh zet. A sang a zat lo ko ṭong hi maw? Ka duh zet. Tu kei ka piangthar nan tu vel ah thih hi ka duh zet ti hi ka sal ngam hrih lo ko. Nun ka nun a nuam maw? Nuam lo nan nun cu ka hril sawn thotho. Paul in thih hlawk a ti. Pahnihnak ah thih ka duh zet a ti. Cumi cu a ṭha deuh ngaingai, pathumnak ah thih hi a ṭha deuh ngaingai a ti. A hlawk, ka duh deuh, a ṭha ngaingai. Unau himi pathum ṭong thei a va sang em. Hallelujah ti thei, lam thei kha number one si lo. Thih na hmuh dan. Paul cun a hlawk, ka duh zet, a ṭha ngaingai. Sikhalsehla ka nun hrih ding cu nan hrangah a rak ṭul zet fawn a ti. Paul a nun kha amai hrangah si nawn lo. Khrih le zumtu pawl hrangah si. Amai hrang a ruah ahcun thi mei sehla ka duh zet si, a ṭha sawn a si a timi si. Ziang ruangah Paul in cutin a ti thei kan ruat dah maw? Paul in ziang so thih hi a hlawk, thih hi a ṭha, thih ka duh sawn a ti theinak san. A vel thiam le aw ka thiam menmen si pei maw? Si lamlam hlah. Kuat hnih Korin bung 5 cang 8 ah a run bet hrih. Thih hnunun a theih feng tuk ruangah si Paul in thih kha a hlawk sawn, a ṭha sawn, ka duh zet a ti kha. Ziang ruangah thih kan hreh tuk ti si le thih hnunun kan feng lo ruangah si. Paul cun thih hnunun a feng tuk ruangah kuat hnih Korin bung 5 cang 8 ah hitin ti, "Ralṭhatnak in kan khat," a ti. A thih ding khal in a ralṭha. Cule mah ih duh vekin cang thei sehla, hi kan leilung taksa hi tanta in Bawipa ih inn ih um kan hril sawn ding, a ti. Thih kha amah tein ka thi duh ti kha ngah lo, Pathian caan bikhiah kan ti kha. Cumi kha Paul in a thei. Asinain thih ding kha ziang si, ralṭhatnak in kan khat a si. Cang thei sehla cu maw, hi ka lei inn timi cu ka taksa hi suahsan in, thi in, van innpi ah tlung lohli sehla ka duh sawn a si. Asinain kei in ka hril thei fawn lo ti si. Ziang ruangah Paul in hiti lawmmam in thih hnu nun, thih hnu nun khi a feng tuk? Ziang ruangah so a cak tuk? Ziang ruangah so a duh tuk ti si le a hmu fiang tuk, a theih fiang tuk ruangah a si. Hinah kuat hnih Korin bung 12 sungah khan kan hmu. Van thuah thum tiang a va fang zo cu teh. Vanram a va hmu zo. Vancungmi pawl a hmu. Ka ruah dan ah, maw Baibal ah um lo. Ka ruah dan ah, amai san lai mithi tampi, zumtu thi tampi khal a va hmu ding. A theihmi pawl a va hmu ding. An kim thluh, an kim thluh. A va nuam zik ve. Curuah thu tampi an ṭongmi a thei a ti, a mit in a hmu a ti. Sinain a kaa in simsal an siang lo a ti, relsal ding an sen lo a ti. Kuat 2 Korin 12 cang 4nak a um, ka siar nawn lo ding. Curuangah si Paul in zumtu thi cia zo pawl kha an hloral men lo, van hmun ah an um a si ti a ngan duh tuk ding nain ngan an sen lo. Ruah a ngan lo si. Rel a duh tuk ding nain an kham ruangah a rel ngam lo. Asinain a fiang zetmi cu van ah an kim thluh ih thih hnu nun hi nunnomnak a nomzia, a ropitzia, a sunlawizia, a famkimzia a va hmuh tikah khan Paul hin ralṭhatnak in kan khat a si ti kha thih thu ah a rel ngam a si. Tuizan ah duhdawtmi unau, thih hnangamnak, thihnak kan ton khal ih ralṭhatnak ih khah theinak um sun cu leitlun fimnak, thiamnak, hlennak a si lo. Thil dang khuitawk hmanh ah um lo. Pathian thu sung lawng um si. Pathian min thangṭhat um seh. Tuizan ah nang le kei khal hi nun hnangamnak lawng si loin thih hnu nun kan theih feng ih hnangamnak le ralkhatnak ih kan hngah, kan khah ding tluk ih thil thupi dang um lo si leitlun ah. Cumi hnangamnak ih kan khah theinak ding a si phot ahcun kan neih ziangtluk cem, kan tikcu caan ziangtluk heu khal in a man pek a phu si. Phu rori si. Milian pa sir aw tuk nain a tlai zo ngah nawn lo. Rawl ul ringring khal in thih hnangamnak kan nun ih kan feng a si ahcun a tlak si. Kutdawh khawng in vak rero khal sehla, thih hnu nun kan neih ngah, Pathian kan neih ngah a si ahcun a man tuk thotho. Kum 70, 80 lawng si. Thih hnu nun cu catuan ih catuan si. Curuangah hi milian pa hell ah a mit a min ih har a tuar vek thleng si lo ih hi kan thihnak hi van paradis, Pathian ṭangnem, Abraham ṭangnem, Jesuh Khrih hnen, Pathian hnen ih kan thlennak ih in kuattu tawhfung ih a can ding kha tuizan ah duhdawtnak thawn ka lo sawm duh si. Pathian kan zate hrangah thar thluasuah peksak hram seh. Lungawi. Kan zate dingin thangṭhatnak hla, hla nambar 22nak, Pathian thu lawng timi hla kan sak ding. A har, a har e, hi lei kan nun hi beidongnak lawng a si. Nun nomnak hawl in kan nun a liam, tukim um thei si lo, aw a har e. Pathian thu lawng hi e, ka hrang lungawinak, ka cawldamnak le ka hnangamnak, ka beidong caan ah thinlungnak ka ser ṭheu, ka damsan cu Pathian thu lawng a si. Dinghan riahsiatnak, ṭahnak sumzingpi in zel maw leitlun ah? In hruai kir ding van Zion nuam ah, sehla dingin siang lo. Pathian thu lawng hi e ka hrang lungawinak, ka cawldamnak le ka hnangamnak, ka beidong caan ah thinlungnak ka ser ṭheu. Ka damsan cu Pathian thu lawng a si. Zumtu hmaisa pawl nunnak cuan ve hman, leipar mawi tlan lo in an nun liam tiang Bawipa ih hrang ṭuan in a nung Pathian thu lawng an hrang damnak. Pathian thu lawng hi e ka hrang lungawinak, ka cawldamnak le ka hnangamnak, ka beidong caan ah thinlungnak ka ser ṭheu. Ka damsan cu Pathian thu lawng a si. Thla kan cam pei. Kan dam sung caan a tawi ti thei in, ziangtik lai caan khalah thihnak kutdai in in kai thei ringring a si ti thei in, kan caan neihmi hi aa zet ih Pathian ngaihsak lonak le tisa nomsit bawlnak ih caan a hmangtu si loin, Pathian duhnak, Pathian hawlnak, thih hnu hrangih timlamnak ṭha neitu kan si cio theinak dingah Pa Pathian ih duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim umpi lam hruainak cu Thuthang ṭha a ngaitu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen. Lungawi, Pathian a thluasuah seh law.